yabo na ino abalimu mokore gasi ino munamo go training Tukutigana nayo ni gotoko endase kaunti ya Nyamira agwase umuriro mutindi obako gwateka obutuko bugokera rero na gusamba ibande binke ase ekagose ase town ya Nyamira ange ne benki ya Kenya Women Trust eyo toka ime ya ward ya township mu kaunti yo ya Nyamira ase binto byeni benyinge byabete biko ya wika koera korengana na bali abalenke gose kiro lya senseme yo ni bateba buna umuriro yo ni go obete go teka chinsa gusubut kubukira rero ase binde bingi byabete biko yaskiri bagateba buna nigo okagere go chaka kubwatikana nobo gose no kobarokani wabo bewe chiwaya chestima abonchereria bale angene bengi ya Kenya Women Finance Trust nigo bakolera hasara mega yomorero omonene gwacheka obutuko buko bokalituko lya rero nige kageire hitilafu yestima nero yageretse umuriro oyo ukabaga gwateka asensemeye ase okonyorwa kwegari yemerero ukageire koba egento kyageretse umuriro oyo ukabaga gusamba ebinto ase obonge bono ogusaba ngo cyase abasamaria baya ne serikali babe bako bakonya elinde bagenderere n'obugima bwabo bwa kawaida Kurwase kaunti Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi namagega yo muraibo